Halleluiah. Lungdam hang ei le, Topan thupha hong pia in ah, kei hih lai mun kong tun zawh Topan munmun ah hong siksak kawikawi in ah, Adelaide ah khawmpi va, crusade va nei thei ci ni maw? I khawmpi sungah tua khit takte Brisbane ah va kal, va paito in ah, hua lai ah zong hun pawlpi tuamtuam ah va nei in ah, kong ciah kuan in nitak thum sung, nitak thum crusade nei in mun thum zang hi zen ai. Kituak kawikawi kei in, uino suak ding mah bang kawikawi kei in ah. Zomite in biakinn i neih zawh nadingin ah bel kei ka lungsim ah om mahmah maw kei. Halleluiah. In Brisbane ah ka va nei in ah, crusade zong ah zong ka kipawlkhopna uh zong hinte zong ci bilbel uh in ah, hia Sia Khaipite tawh zong nitak khat hupsen tha nei khawm in ah, tua takte tua kong ciah kuan in ah zong Sia Khai Bawite biakinn zatna nei khawm in ah, ken bel i ciah khit khawng ciangah kigengen pen a kigen sia kici in ah, na maitang uah kong gen hi in ah, kitawngtawng keu la kilem un cia. Ka va gen le papite in, dep ci, ko a phadawm hi, Melbourne paisuk ko, uang zaw lai ei hong ci lai. Sawn, sawn. Tua hi in ah, tuni in ah, ei teng hih lai mun ah a lamdang hehpihna ci photphot dih le guai. Thum vei pulak ne le kha ni thum. Deihtak. Khuaben ah Pasian hehpihna muang ziazia ne le guai. Pasian hehpihna hang bekbek hi ei guai. Halleluiah. Hey. Hey. Hehpihna i ngah theihna dingin ah, hehpihna ahi hangin ah i kamah hong kibak a, i dek mana deihtak a hong kitut lo in ah, hong kipia pen kiniamkhiatna tawh, upna tawh a kisang na hi kei ahih manin ah, tua hehpihna pen i ngah kim theih ding thupi hi. Halleluiah. I ngah theih nadingah a zia nei a pawlkhat paih phot kul se thithiat ai ve. I silngo hon khan maw? Solfa sin nuam tangval nih hong pai hi ci. Solfa sin siapa kiangah, sia ko solfa sin nuam ung ei, sum bangzah la na hia a cih leh, khatpa dong, nang na thei na hia ci. Ken mal khat zong thei lo a cih leh, nang 1000 ci lian. Khatpa, nang na thei nai na ci. Ken tawm hon khat thei pian sam ing ei sia a cih leh, nang 2000 ci maw? A cih bang om ding maw? A cih leh, hi lo. Nang a theisa na hihte 2000 hi zaw. Bang hang, na theihsa teng a phiat nading 1000. Na theih beh nading 1000. Tuni hih teng pen khatvei, a zian teng khatvei, i mihing hihna teng peuh i suahkhiat khit cianga hih a thak hehpihna sathau nilhna hong luang ding hi mawk a ve guai. Halleluiah. Ei, khutbetna Topa pe ziahziah lai ne le guai. Halleluiah, halleluiah. Lai Siangtho Pasian kammal simkhawm ni. Hebru a lian 12 a neu 15 sim phot ni maw? Hebru a lian 12 a neu 15. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un, ci. Paunak a lian 28 a neu 13. Paunak a lian 28. A khialhna a im mite a daupai lo dinga, a mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding hi. A khialhna, a mawhna a im mite a daupai lo dinga, a mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding hi. A lamdang hehpihna ngah theih nading pen tuni-in ah, tuiphumpa Johan in ah zong Topa Jesu hong pai nadingin ah a lampi a na sialkholh mah bangin ah, Lamkawite kitangsak ding, a kuakte vukdim ding, a bote totam ding ahih manin ah, hehpihna pen ute naute tu laitakin ah hehpihna cin kizau gen mangin ah, kei bang lim gen lua ka hih cianga thakhat thu a na ngai khate bangin pen hehpihna pen ut bangbangin gamta taleng phamawh lo hi ci a khuan a zi hon nadinga hehpihna thala ah hong zakha na hih man un ah, hih hehpihna i cih pen nangah baih mahmah ding tawh a kibat hang baih lo hi. Baih lo tawh a kibat hang lah baih zel hi. Tua ahih manin tunin hehpihna i cih pen kuate tungah tung hiam cih pen tuzanin ah tua a lampi i theih masak ding kisam hi. Halleluiah. Khatvei Kha Siangtho muakin a khut beng ziahziah lai vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah bang gen nuam i hiam cih leh Jonah tangthu tawh hih hehpihna lampi khat a om theihna dingin ah, a mawhna a it mite a daupai lo ding hi. A mawhna pulakin kei mawhna hing, kei mikhial hing, micing lo hing na cih phet lianin hehpihna na nungah hong zui pah lian ding ahih manin ah, a mawhna a it mite a daupai lo ding a, a mawhna a pulak mite Pasian in ah hehpihna pia pah lian ding hi, a kammal in ci ahih manin ah, tunin hehpihna tawh i kidim theihna ding, hehpihna nuai-ah i om theihna dingin ah, suak taktak a diang leklek a i om theihna dingin ah, hehpihna thupha mimal kim tungah Topa in hong tung ta hen. Halleluiah. Khut lam lai vua guai. Lamto, lamto, na sang lam mahmah vua. Halleluiah, thum vei ci phot ni, kha gal lo ni, khat, nih, thum. Oh, lem kei. Ci bang thei lo. Neitak lam, neitak lam. Na kitotote zong han mahmah uh teh. Khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah. Deitak. Khut bengin Topa pahtawi siasia. Na puansilh tawh kilawm luate lawm aw, na kici phot uh guai. Ahi thei pen dingah i silh hi vua taite maw. Halleluiah. Hei! Hei, hei! Jesu, Jesu! Mali pana ka hilhsa pawlte na thei lai. A khengsate na thei nawn lo. Deih, deih. Nang na deihte lawn khia maw. I deihte kilai ve. Khut lam lai, khut lam lai, khut lam lai. Hei! Lamto, lamto. Jesu, Jesu! Kisiansuah ding, kisiansuah ding. Joshua in bang ci ta, na pa mate siansuan ci lo, nang le nang kisiansuan ci. Ei bel mi siansuah nuam a ni tum den kei. Ei hong kisiansuah ding le un. Lam ho, lam ho, lam ho. Hei! Sing vo, sing ziahziah, sing ziahziah. Kiphatsakna, kiliatsakna, huaihamna khawng sing khia pha, sing khia pha. Lamto, vik ziahziah, deihtak vik, a thu kan kul lo. Vik lel, Lai Siangtho sungah om hiam cih tektek zong a kul hi kei. A om khempeuh zong zui zo tuan khang. Zui. Isaiah lian 25. Deih taktak, Isaiah lian 25. A neu 11. Tuipekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh na vanvan uh ciangin na hoih lohna teng uh, na natna teng uh, na lungkhamna teng uh a beng tumtum na hi uh hi. Khut bengin a kipsak ciacia le guai. Hei, halleluiah, halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tunin piangthak keite kici lehang pen singkhuatawng tawh kidelh ngam ding hi manin ah. Tulaitak bang a khamangthang bang zon hak zaze na hi. A khamangthang ding hak zaze. Ko lamah bang pen, khua khatkhat bang pen inn 100 pha, inn 120 pha, inn 90, inn 80 khawng pha. Lawmte va pai, khuazang bup piangthak hi, hong khahkhia uh, ka laisai na sa ngelh ve. Kei pai leuleu, khuazang bup piangthak hi, hi leuleu. Ten ziazia. A nungsang a kei va pai leng khatvei lawmte khat va pai le, no khua bang ci tua teng paina ci thei kha kei ve, khul sei om mai maw, deuh ci mai na. Kuamah na piangthak mel lo thei ahi cianga. I khahkhiat teng khempeuh gawm lehang maw. Zomi sungah a mi om zah sang khamangthang bang tam zaze. Ahi cianga tunin khamangthang zon hak kik tai takte tunin ah piangthak nai lote thu gen vet lo ding hi pah lian. Tua lamsang kiza nuam lo ahi ciang maw. Halleluiah. Pasian thu a theisa, Pasian mizat zong ahi, kamsang Jonah, Pasian pawlpi sung ahih leh zong, makai zong a sem, sia zong a sem, evangelist zong a sem, Pasian thu a thei lawkite ahi vet lo Jonah tangthu gen leng ei tawh kituak vet diai ve tua ve. Halleluiah. Pasian in ah Jonah hopih. Hei Jonah, oi, Nineveh khua va pai o. Amaute gitlohna ka za khin hi. Ci leh lawmpan tha ngah het lo. Khutbetna tawh kimuak ding hi, te pawl hi lo ahih ciangin. Gilo lua uh hi, hong kivawh kha thei ding hi, ahih ciangin lawmpan tha ngah lo. Vok hong kigawh ding hi, te pawl hi bel halleluiah ding hi na. Hong kithat kha thei ding hi. Topan deih hi pen Nineveh lam hi napi in ah Topan deih lo hi cih Tarsis lamah a lehtai Jonah. Ahi na, ei, lawkite hi vet lo, Pasian thu a thei, Pasian mi ngiat, Pasian in a zat ngiat mah hi in ah, na khempeuh a hih theihsa, tuuhuang sungah a omsa cihna hi. Topan Nineveh pai o a cih pen amah zong ut lo, tha ngah lo in ah, koi ah hong pai hiam cih leh a khangah Joppa khua hong paisuk in, Joppa khua i cih pen ei a dingin ah ci leng tembaw seihkanpi hi in ah, gunkhawm dan dia tuat kai ve. En gunkhawm ciang mah mu i ciang maw, a tua khen tam muh lo hi ciang a. Tua gunkhawm bang dan hi in ah, Topa kiangah taikhia ning ei a cih phial lian a seihkan ah a va paisuk leh Pasian kiang pan a taikhia takte a daupai kei leh a kilawm ahi ve. Hi ci ngaihsut leng maw? Topa kiang pan tai lo pen a gilkhatna maw, tembaw zong lemtang lo maw, mawtaw let phat khawng sianpi lo maw cih khawng hi leh thuan. Tembaw nak lemtan mahmah, Tarsis lam a zuan ding, Topa tawh a kigamlat theih nading a lemtang a kikhin litlit, tembaw a thuat dektak, a khihna khawng a kiphel ta, a hawn a ging ta, a kah leh kidokkhia dektak ta, a thuat lian dektak, tembaw khat mu lian, halleluiah, ci lian hi na. Tuang lian. Pasian kiang pan i taikhiat ding takte na a lemtang vive om hi. Lem kawikawi. A lem lian tembaw khat tuang. Pai. Pasian in tua Jonah pen en hithiat. A zang zong kiu se lo, a taw zong sat nai se lo. Nang maw lawm cin. Paisaksak, paisaksak in, paisaksak in ah. En hithiat in. Koi panin ah Topan tua Jonah vat hun sa hiam cih leh, a ngimna Tarsis lam la tung nai lo. Nineveh khua lam la leh kik thei nawn lo. Leitaw la kigamla khin, tuipi laizang lian a tun takteh Topa lo ngal a hon ding a dang om nawn kei ei. Ut le ut kei le, tha ngah le ngah ta kei le, Topa cih loh phamawh ding dinmun ah Topan vik lian ahi ve. Khanglam pan a huihpi hong pai. Huihpi nung hiauhiau cih bang thei lo ahi ve. Huihpi nung in ha dawtdawt cih bang thei lo. Huihpi nung in tangsia salsal cih bang thei lo ahi ve. Huihpi, huihpi hong kilok ziahziah ta. Ahi na, ko Tuiphumte hiah, Pa Thawn Hang Thawnte, kote pawl hi leng bel, ko Baptist Church pawl. Ko pa a cik pawl hi na. Tuiphum mawkmawk hi lo, ko Tuiphum nangawn a nu le a pa om ahi ve. Ko a pa pawl hi na. Ka pu pan bawl, Baptist Church a ci bawl ngai sa. Nidang galkap lui man kizaih dingte mah bang le lai na. Tua tui, tua tembaw Tuiphum pawlpi tong i ci pah lel ke, a kei Tuiphum kaih ciang a, a dangte ci leng heh ding na hih ciang uh a. A tui, a tua pawlpite, ai kei le ei bang ei a, MCC maw, HC maw, Z maw, K maw, thei khang ei pawl tam lua hi na, ban pawlpi nangawn om vaw. Phamawh kei, pawl na tam semsem lo te, ko ka gospel pai nading uh tam hi le lai. Lem le lai ve lai, khat tang pe le te kiciah thei di ziau le lai. Hoi. Kilok ziahziah sa. Tua tembaw kilok hi. Zomi tembaw tuni-in ah a kilok liailiai i ve. Hih Aussie sunga teng pen a om zahzah. Kilok kei. Ute naute, pawlpi zong a om lo, a om, a tamte a tamzah a kilem lo, a tawmte a tawmzah a kilem lo. Ko kiangate bang amah kia hin kilem lo hi lai. Khat veve hi len ngau i kithutuah lo na om ahi ve. Khua khat bang pen inn giat hin pawlpi kua hi ve lai. Hel se. Zomi le Jonah hi mawk in tuni pen. Pawlpi pen i kibat loh pen ahi ding mah hi. I upna kibang lo, ahih kei leh i utna kibang lo a, a kibang lo te hi leh hang phamawh lo hi. Ahi hang ei pawlpi ki-it nadingin mi pawlpi muhdah loh san ei ki-it thei cih i phawk ding kisam hi. Amen. Mi gensia lo sa in ah ei pawlpi ki-it thei hi. I tate it nadingin i vengte tate muhdah kul loin ki-it thei lel hi. Tua hi cianga kilok ziahziah. Huihpi kilok ta. Tua takteh tembaw tungah te zong, "Hei! Bangci ding, bangci ding na, ha?" Ci kei, "Nang zan ni koi a pai?" ci ta. Kidong ta, kua mawhna hang hiam? Mawhna i kikan ngeingai dan a. Kua hang, kua hang, ci-a kikan kei takteh, a mawh nuam lo, kua mawh om tentan lo ahih cianga i vek a. Tua leh thu ngen ngeingai uh a vek uh. A Pasian kiang ciat vuah thu a ngen uh hi ci maw. Tua lai-ah pawlpi khat bekbek a tuang hi zenzen lai zang lo in ah, a biakna uh kibang hi lo, milim bia tawh a bia lo tawh bang tawh om ngeingai uh in ah, a bia vuah lama daba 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 dada a ci khawng zong om ve. He, a thunget dan uh kibang lo. Tua tungtang kuama thungetna kidawng lo hi lai a ve. Tembaw man i a pa nak lungkham lua, hei! Tembaw a zan tuamna dingin ah vante khesuk ni ei. I vante khe lehang, hih lai-ah sathau bungte, antangipte, dailuahte, ngapikte, dailuah na thei uh na. Aizawl lamah om ahi ve. Mizote zong tua ci kei maw. Dailuah khawng, ngapik khawng a om dang, hih teng van teng khesuk ni ei. Van teng a khiatsuk uh leh zangtai cianga kilok semsem. Tua tembaw in bang lel hiam cih leh antang ipza a khiat uh hang dai lo. Antang ipza sang zawnah giksa zaw hi liang. Sathau bung 1000 khia ta leh zawnah gik zaw hi liang. Milim bia lawkite hanga tembaw kilok hi lo. Tua tungah milim bia bekbek piangthak lo lomtang a tuang hi a, a hang tuate hangin tembaw kilok lo hi. Pasian mi mah hi, upa mah a sem, sia mah a sem, evangelist mah a sem, worship makai mah a sem, khangno makai mah a sem, kamtuam a pausa, a lamsa zawnah Pasian mi hangpa mah a hanga tembaw kilok hi zaw hi ve. I pawlpi khong i buai lunglung ne kem, hua lai-ah kalate khoi lai zang lo. I teng i lel hi ve. Vaisa mahmah hi ve. Hei, hai kiu. Lawm aw, kei hong cihna hi cin na kilen sin uh. Hoi. Kilok kei cianga van teng khia, a lim teng, a van teng uh khia, khat veivei i tembaw laih nading, i thutuah nadinga kikhesuk in, i worship hat tata teng, i guitar tum thei teng, antang thunget teng khawng khia, i thanemsak sawnsawn te lem lo tektek lai ahi ve. Khiat loh dingpi teng khia hi lai. A kisam khat om hi mawk ahi ve. Tembaw zang tektek, zang tektek ahih cianga cih nading thei lo, kilok semsem, huihpi dai lo. Tua leh mani a pa tembaw nuai-ah hong kumsuk in ah, hei, cik ciang i si diam uh, cia van koihna khan gudawng tembaw nuai-ah a va pai leh mi khat na ihmu leuleu ahi ve. Na ihmu bek hi lo in ah ngapik khat na lukham hi lai. Na ne kawmkawm in na ngapik thau milmel. Ngapik thau na thei uh na, vom nih neh din tangsia thau lih leh te. Lawmpa, tual khong Lai Siangtho sungah na zon le na sih dong mu lo ding na hi aw. Behlapna lian nga hi na. Ngapik khat na lukham in na ihmu piupeu. Mani a pa na a kheh lua. A min a puam la thei lo, ama tongten kua khua kua tui kua ta hiam zong thei lo ahih cianga a hihna tawh sam lian. Hei! Ihmu pa! A cih leh, ihmu pa ci sia vai, a min thei lo ahih cianga zawnah zong dik ka sak bebel, hoi! Ci sia la lai. Ihmu pa, hoi! Na hihna hong kicih lian leh hoi na cih theih pen thupi hi. Kikhop thadah nu, kikhop thadah pa hong cih leh, hoi, ka thahat kul ei, a ci thei mi Topa'n deih hi. Halleluiah. Mi gen siasia nu hong kicih leh tanai tuak zena ko kei a heh ding hi lo a, mi ka gensiat nawn lo ding hoih ahi ve maw, ci ziau leh te lungsim niamkhiat kici ahi ve. Nang hong kithei ve cih ding hi lo hi na. Ei a bel leh tuan den. Ihmu pa, hoi! Thu ngen o, a cih leh, bang ngen ding, mawtaw maw, dihdih ci e. Na sih loh nadingin ah, cikteh tun. Hi maw kai ve. Jonah hi na. Aw, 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 hi maw. Guai. Antang ipte zong khia kei o, sathau bung zong khia kei vo, vante khia nawn kei vo. Thu zong nget ding nam zong hi kei tua pen. Kei ka hi hi. Ken tua a gen nuam kai ve, tun ka gen nopna a tung tai ve. Kuamah kingawh kei un. Tua le sathau bungte zong hi kei, a tua la dailua tua vante, ante na tuate hi kei. Kuamah kingawh kei un. Pa Thang zong hi kei, Pa Lian zong, Cing zong hi lai zang kei. Keimah ka hi hi. Hebrew mi ka hi a, Pasian in hong sawlna ah pai loin hong lehtai ka hi hi. Kei ka hi hi. Hong dom unla, hong khiasukin tui sungah hong khia lel leuteh, no na suakta ding uh a, ci ai ve. Amah hanga mi a sih ding uh lo, kei hi leng bel si a sih ta vet hi, ka kawsa ding hi teng ta tumsuk lel leng zong a ci mai thei ding hi na. Ai a, a lungsim a hoih dan pen, kei ka si, kei si zaw dingin ah, kei hangin hihte si kei hen, amau suakta zaw hen. Hih huihpi i tuahna, hih haksatna i tuahna pen kua hang hi loin ah, keima hang ahi hi, ci mawk hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua kammal khat vei khut bengna tawh la sin ua le guai. Zomi sungah kipawlna tamtam, tampi tak om, pawlpi sung lam a om a tuamtuam tampi tak, i innkuan sungah hi zongin, i committee sungah hi zongin ah, i department te hi zongin ah, kithutuahna a om lohna pen kei ka hi hi a ci nuam kuamah om lo, tua phi zia hi le lai ve. A mawh la khat om gige, kei hing kici nuam lo ahih ciangah tua i kituh takteh haksatna tembaw kilok semsem, i kipawlnate kilok tektek, kilok tektek ahih ciangah a tawpna takteh i vekah keu i ve. Tu khiukheu, hong khiukheu. Tua ahih ciangah Jonah, aw, kei ka hi hi. Vante khia kei un. Hong dom to unla, ci phat ai ve, khia lo ding kisa. Halleluiah. Cin a khesuk khut, a lamto khut teng mana, praise the Lord. Khat veve hong pah tawitawi teng man gensia veve na. Tua ci le mate, ka ciah khit ciangah hong gensia dingte pen hong kikhawm lote hi lo zaw in hihte hi zo ai ve. Hawmaw ke tel siam lel ing e. A ngeina hi. Mi gensia zong na kidop ke pan phot leng a nopna khat hong ahi. Tham vial nong ahi. Tua ahih ciangah kei ka hi hi, kei hong khesuk lecin note na suakta ding uh hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Amen. Khesuk. A khiasuk takteh Pasian in tua Jonah pen gelsa khat a nei ahih ciangah Jonah a valh ding ngapi khat keksa a nuai-ah kadawhpi khat hih bangah standby a na om hi na. A na om lian hi. Jonah a kikhiatsuk takteh ngapi gil sung kiden. Jonah tui sung tu na cih leh man vet lo, tui tu man lo. Ngapi gil sungah lutsuk pah vingveng. Tui sungah tu le pen si zaw dingin ngapi haksatna veve ahi hiang, ngapi a valhsak pen Pasian in ama dia gel khat neihsak lai cihna hi zaw hi ve. Na haksat kenkenna pen Topan nang a dinga kal khat hong honsakna hi zaw hi. Halleluiah. Tui sung tu le si mang ding hi mawk ahi ve. Ahi hang tui sung tu man lo, ngapi gil sungah lutsuak. A nop het lo. Ko ci kei nop kei se te, tu suakta thei kei lo ve. Ka khut zong lam ding ka ci bang cang, bang khut khawng lam nuam lo a, a diang nuam lo a, amen pia nuam lo a, puam ngeungaute pen thu dang hi lo, a valh khat zolpi pek a om hi na. Dawimangpa'n zol zen a valh hi na. A luak khiat masiah a baih ding hi lo. Khuang bem ciai tung zong a ol ding hi lo. Worship makaite a khol kai kei ta, gim kei ta, amau khua phawk nai lo. Na tu hithiat in a veih peuh na sang lai. Vaisa lua. A hiang biakinn hong tung ahih teh lungdam hi phot. Halleluiah. Nop kei se ca. I khut siangthote lamto ni kici ta le, mi lamto le, aman lamto thei lo. Ngapi in valh hi maw. Tua ahih ciang Jonah a lian 2 sung en leng Jonah i thungetna a lasakna, Jonah in Pasian tungah a lungdam kohna a lian 2 bup sung hi pah ahi ve. Na biakinn siangtho sungah nang hong pahtawi ta ing ei Topa, ci ahi ve. Pahtawi nai lo ngapi gil sung hi napi in upna tawh la le Pasian mai et ahi ve. Ahi na. Halleluiah. Hotkhiatna pen nang a hi Topa, hotkhiatna na ngah hi. A cih leh Pasian lungtang sukha lian ahih cianga a valh ngapi tektek mah hi mawk ahi ve. Pasian in mi pen suahtakna hong piak ding takte na teci pan nading hoih penpen a hong bawlsak ahi ve. Tuni a Sia Suan note, Worker Band te bang amau Topa'n haksatna tampi tak note zong a takpi vekpi in ah hih tengah hong lawhkhia ahih cianga na teci pan nading uh, Pasian na it semsem nading uh hong bawl i Topa ahi ve. Kiphatsak het lo a, auhci lot het lo a, Pasian it semsem nadinga thupha hong pia nuam i Topa Pasian ahi hi. Hei! Halleluiah! A paam panin ah bang lo khatpeuh kaikhiasak maw, Filistiate khatpeuh, Ammon mite khatpeuh kaikhiasak le zong hi thei napi in, a valh ngapi tektek mah a suahtak nadinga tuipi lamah paipih khiat in ah, Nineveh lam manawh pei peuhpeuh zen in ah, Sia Kam Hau genna bel tha ngah mahmah kai ve man hi. Tua Jonah pen ngapin lawhkhia in ah, a luakkhia leh Nineveh khuanawl na hi in ah, a mitnai teng siakin a ettoh leh Nineveh mi mah cu suba i. Welcome to Nineveh. No zong na mitna na siakhia leh, welcome to Melbourne. Bom ai a, bon ai a. Ken Adelaide bang pen Delhi gei a cici bang in. Hi lo maw? Tua hi cianga hong lawhkhia hi pilpel geuh zen hi ve guai. Halleluiah! Hong lawhkhia in ah, tua leh Pasian in, Jonah, hoi, a masa lamah bel haksatna a tuah ma lamah bel kiphasak pian a ve. Bai a, pian in ah. Jonah, a nih veina ngapi gil suan to tak le bildawn kipei pah viu, sa viuveu ta hi cianga, be Topa hi ta hi ve. Khat veivei khawng Halleluiah tawh, crusade tawh kingah lote khawng, ngapi gil sung khawng, khat vei khawng zatopi khawng ah na gilpi langkhat khawng va pai lecin, zato khawng ah thu i nget pen i thangah mana thu kingen hi khol lo hi. Kha kibaw lo, kibaw ta kei uh nget lo phamawh mawk ai. Music om ta kei le. Nget loh phamawh ding dinmun na tun sangin tu laitaka nget pen hoih zaw hi ve. Halleluiah! A tetke si sang kakuai si hoih zaw hi ve. Tetke si khong pen a tam mat hanga lem lo. Kawlgam lama te phone set leu te hoih sang khong kiti le cianga. Sia Piang banga hehnepna Lai Siangtho ding khong na zongzong ta ding na. Lametna nei lo mite dah bangin a. Hih leitungah a kip khuapi om lo hi khong kici ta ding cianga. Tua cianga tuninah Jonah, hoi, na pai dia, pai ni ngei hi lo, a pai ta hi ngei. Khuanawl pana kiko phei. Khamangthang vei vet lo a lawhcing Jonah ai ve. Pasian cih gen peuh leng vei ta kei le hong kilawhcing thei le a cihna gen khak dia thupi. Ni 40 khit ciang kihal in ci e. Muh nop ngel lo dia ci cia lam pa pai cia cia le le. Khualai zang a tun takte hong kihal in ci e. Galmual panin ding ci ziau le dina. A kihal loh nadinga gen pan a kihal a meikuang en ding ci maw. A kihal lohte heh hi zaw lai. Ei pawlpawl mi khong cina khong thu ngetsakin i cin, a cinate na um zaw in a ciahte ei a ngen tengin um lo. Tukal khan keimah kin nupi gilo vang lakin zong thuak sim zek lo zong hoih ka sak hi hite. Jonah dahna i lungsim man va lo ei a zong. A kihal loh nading a gen pa mah inah. A kihal ding, a meikuang en nuam e huai, kuate inn pan hong hal tam maw, Pa Thangte huansak panin te maw. En ninah. Tua leh Pasian inah tua Nineveh khua mite pen Jonah tangkona hanga hal lo. Amen. Halleluiah. Bang gen nuam, Jonah pen ngapi gil sung tunga huihpi tuaka haksatna a tuah takteh, guai aw, ute naute aw, kuamah kingawh kei un. Hih huihpi le tuihual i tuahna, i haksatna, i kitottot, i kiselselna, hih banga i daupai theih lohna, Zomite i kithuhtuah lohna, i pawlpi sung i lemtang lohna, kua hang hiam a kicina le, Topa aw, kei ka hi hi. A ci thei, a ci theite adinah huihpi le tuihual pen a dai dinga Topan i tungah na hong sem ding hi mawk hi. Halleluiah! Tua ahih manin keimah hing a ci Jonah pen tuipi taw paninah Topan lamto, tuilap toh hi lo a, aina, kei mawh nei hing. Mawh nei veve lakah kei hing a ci pen Pasian in deih hi. Mawh nei i hih heh lo a, mawh nei hi napi hangin i ut loh ahi Pasian lem a sak loh pen, ute naute. Gupna i ngah theih lohna zong a hang bang ahi a, hehpihna i ngah theih lohna zong kihoihsak, kidiksak, kisiangthosak i ciangah tua hanga hehpihna in huam thei lo na hi gige mawk hi. Hehpihna bel hi mah e, ahi hang ci sian a gamta pha zo lua la hi khol lo. Hehpihna sungah diang thekthek ziau le a kimet hi mawk a ve guai. Halleluiah. Tua pen cassette khui hi veng le A side ci ni e. Tun B side, B side kipan leuleu hi. Mawh nei veve ahi David, Pasian mi mah, sathau nilh mah ai ve. Tuni i thugen peuhmah piangthak nai lo hua lamdung pheivakte pawlpa lo. A kha mi tingteng, mi hawmthawh tingteng vive tangthu ai ve. Nuamsa mahmah ka ve, silsial veksa. Kipilsak thei sisiai mahmah hi cia maw. Amah zong sangkhawng kah toto in a, tan lang tan khat mu cu pana kah toto in a, mi nung zuzu in puan peuh sawpsawp in a, tua khit tak cianga kumpi a suak hi lo in a, David zong pen Goliath a thah le, Goliath a va kap le tuk e a mawk ahih cianga thakhat thu a kumpi suak vatin tom gen leng amah pen a mipi lam om ngei lo, a pulpit lamah om pah, a sia lamah om denden, a mi mai lamah om denden ahih cianga mawh nei hing cih peuhmah amah zong kitel thei vat lo mawk ahi ve. A galkap teng khempeuh gamkuana pai. Inn tunga pakhuana nitak nai 5 kim pakhuana vak hiathiat. Ka lawmte gal gamkuana i takte thu na ngenngen ni ngei ci loin na khuadakdak. Ei papi pawl zong khuadakdak lem lo. A khuadakdak khat le mi khat mu. Mi khat mu in a numei nungak, amah bel mahmah mi ta nungak hi mawk de. A san pampam kei khat. Ei a te thelthal dan ahi lo. A hoih lua khat a muh takteh a cilvalh kei mawk a ve, sal ahi lo. Lai Siangtho sungah om pen gen ngam dia ka tuat ahi ve. Ei bel gen ngam loin tangam a cih dan a. Hoih sa pian ahih cianga a nasempa Pawa, samai a nasempa min pen Pawa hi tuak ahi ve. Pawa rawh ka rawh cina. Khurai a nura in bual kha i mu em? A ci le. Mu e, eng a tan nge ka pu. Aman a tul ka sia va ko rawh cina. Ken a zat nading theng va sam in ci. Lawmpa zong Pawa zong kumpipa sawl hi mawk ahih ciang va pai. Ka pi, a va ci le, eng e. Kumpipa in samsak hi ven, tua bel ei mi leuleu ahi ve. Bang ahi a, bang hih ding ahi a, kisil kei veng e, buai kei veng e, a cite Pawa zong a gen dan ding nuamsa sam lo ve. Na khate, khatte khawng hi lel in cia. Aw, kei mi zi hi khin ta ing, galkap bupa Uliah zi hi khin ta ing, mi zi hing piang se oi kal le o, ci leuleu. Tuate kua teng na hiam thei lo leuleu. Kal leuleu ciangah Pawa zong pai leuleu, kumpipa na cidam ta hen. Bang ci na mi sap? Mi zi lo maw, memmamte. Aw, a poi lo. Ka ti thei kawikawi a lawm. Cin samsak. Kumpipa na poi lo ci mai ve. Tanglai-a kumpite thu cih pen vom a cih leh vom, kang a cih leh kang, that un a cih leh that ding hi ziau ahih cianga a tom pakin ah David in ah tua mawhna hong neih takteh, Uliah zi tawh hong mawh takteh, tua mawhna tungtawna Pasian heh. Tua mawhna pulak ding kua kisawl? Kamsang Nathan kisawl, kumpi kiang pai ding hi mawk ahi ve. Minau tang khat hi leh bel phamawh lo, kumpipa kiangah pai ding hi in, thupha puak ding hi lo, suai puak ding hi lo. Mi bel kumpite kiangah pai takteh kumpipa na cidam ta hen, na khansau ta hen, hiah tuuno thau khat hong puak hi ngei, a kici kim lai. Amah bel mawhna pulak ding hi in, tha ngah het lo ahi ve. Tuna thusuakte zong khat veivei pen tua bang giapgiapte uhuai ahi ve. Ei a bel, na inn tungah phelele khat a mei. Thupha beh beh a bem tawngin hong nai ta ei khang. Ei zong um sawnsawn, hih nu thusuak bel man mawk hi ba ci sawn. Na mawhna kisikin gilo luate nang zong kithei ve ci bang. A suakte tawh a khante tawh kibang. Kumpipa mawhna pulak ding mawk ahih cianga amah zong hong dah lo kei, lau kei, a hiang a suak hi mawk ahih cianga pai loh phamawh hi mawk ahi ve. A hiang thusuak na zong amah hiah kha pilna nei ka sak. Kumpipa e maw, nang maw, mi zi khat tawh maw cin a, a lawmpa pen gal sungah that cin tua bang tua bang hi ei, va ci zalzal le bel kumpipa in a mawhta zong a that voh ci lel ding ai ve. A hiang hih nu pen a gen, hih pa pen, hih lai-ah Nathan pen a gen dan siam ai ve. Kumpipa, thu khat hong gen leng na heh dia. Bang, gilo ta zong gen ma heh ci bang sam dia. Gen diu. Na gam sungah tuu a hau mahmah khat om in maw. Hoih lel lo dia tua. Tua tuu hau mahmah pan ni khat zin hong nei in, a zinpa a gawh dingin, ama tuu om ngeingai napi in, go loin a vengpan tuu khat bekbek a neih gawhsak ve aw. Hih thu a koi ci dan a cih leh kumpipa na heh lua ha, gawh lian amah ding kisa lo kha ih cianga. Ha, ha. Tua mawh nei a si dingin a kilawm hi. Tua mawh nei kua? A cih gega leh Nathan in tuate bel a na nawn lo. Nang nai ve. Ci sia. Mawh nei kua? A ci pen nang. Mawh nei kei a ci pen kilamto. Kua a ci pa a kumpi tokhom tung pan kisat khia suh. Absalom kihtan, a tapa kihtan ah khekian galtai. Kei mawh nei hing ci amah le amah a kimupa tuipi taw pan Topan lamto. Halleluiah. Mawh nei kua ci a mi a a kankan pa kikhia suk hi. A kankam lamsang kei hing na cih theih leh kha sungah, kipawlna sungah Topan, gupna sungah, hehpihna sungah Topan hong lusak ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni ute naute. Halleluiah, halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ciangah Jeremiah a lian 3 a neu 13 ah na mawhna na phawk ding bek kisam hi ci. Na mawhna a mai ding kisam ci lo hi, na phawk ding kisam ci hi. A mai ding pen nang lunghimawh kul lo, na lunghimawh hang nang le nang zong kimaisak thei tuan lo. Phawk ding nang tavuan maisakna pa in ama hong zo ding hi. Tua ciangah ka midik Job ah a cin bang kammal zang ai ta. Job a lian 13 a neu 23 ah ka mawhna bang teng hi a, ka khialhna bangzah pha ahi hiam hong theisak in ci ai ve. Tun ei teng peuhmah thu ngen le hang ka mawhna hong maisak o a ci lo kuamah ta om lo. Hih pan ka mawhna hong maisak in ci lo, hong theisak in man zaw ai ve. A mai ding sang i theih ding thupi zaw ai ve. Tua ciangah ei pen bel a maisak lamsang hanciam in ngen in bang tengah kong maisak ding ci le la kihoihsak leuleu. Tua ai ve. Hehpihna i cihcih hanga i lu i tui suah theih lohna ute naute. Hih na inntekte uh pen 100 bel thei khangin Mangkang namte pen 85, 90% pen lungsim siangtho mihing veve. Hih ziwat tet a nei nun, leitung nuntakna nei veve mihing lakah a puanlen nama a kigen zo ei, lungsim siangtho ei sang phadawm zo. Ei bei Kawlte i ngawhngawh hanga tuate mah tawh kibang hi na. Tun zong na Kawlgam silngo teng uh a cian phitphet lai. Sa um lui le a thak gawm mah banga kituak pha lo nai ve maw. Tedim Sialtang tuibawl lai-ah zong kongsi hun lai ei cianga tang kikaikhawm. Mangkang pan thu gen ci. Zingciang Sialtang kuan ding, Sialtang ah tui lam sial ding, pasal khat ta in ah, tupi tupek siksem pua ding. Kuan ding. Hi lian. Tu. Kongsi uh ka tha makai lamte khat hong ding to. A kuan lote bang cih ding. Cih lian. Mangkang pan. A kuan lote cih bang om lo. Kikuan ding ahih manin a kuan lote om nawn lo. Kuan ding. Ei a bek i ngian mahmah. A kuan lote. I zuau i bak lian. Amau bel kikuan ding ahih teh a kuan lote omsak lo. Ei bel secretary khat in meeting ding gen. Nai 7 meeting ding pel lo, 7 le a lang ma. Ci pah lian. Nai 9 kitung lo pah lian. A gen pan nai lang khiam pai ve. I zuau. Mawh na ing cih phekphek ngamna pen niamkiat nading na kisak khak leh na sang tuan mahmah nading hi gei aw. Halleluiah. Hih thusim kithei lo. Mizo gam pen tun bel nidang bang nawn ken kizom ta hang in ah. Nidang pen ong manman uh ai ve, Aizawl lang khang bong ciah leng. Balmate, Balmate ong ci ci uh ai cianga. Ko zinzin lai bang pen lungdam bawl kuan khawng bang stick pha deuh lai. Tonsim gei ang kiman pahpah ai ve. Tua pen i mel la kibang, ei zong hoih taka kithawi, a sam zong amau a dana metin puan zong Mizo ta saih ma kithawi kei. Kunza hai ei zong hai kuva a dang teng zate puna vai lo mah nam le lada kiom hi na. Amau zong tel pakpak lo sam. Khuapihte khat Aizawl pa amah bel pau niahniah thei khat hi na. Ong ciah strict mahmah laitaka Tonsim tung lian. Bus kikhawl palik ten khawlsak lian. Hih bang dana bus sawk kitup hing peng. Zomi run bus pen ciau ciang a ta hin a tamzaw ei mi hi le lai ve. Dak phei ta. Burma mi om em? A cih leh om a ci khat zong om lo, letsong sang ding hi lo cia tha kingah lo. I om em ka ti kha. Ci ta leh a mal ma vei lo dan kha ta ci, ci ngeingai ke ai u ta. Lawmten tua tawh mang lo sit phei ta. He, thianpa, nang koi khua ngen nih a cih leh i Kawlgam ngian mang om tai cianga kei cu Champhai Lekcik Veng. Lekcik Veng. Lekcik Veng in, Lekcik Veng in nih cuan i VC tu nge na hausa kua hiam ci ta, zat kuat hausa. Ka hre lo. Aw, lo chuk dawh le. Thianpa cil tual. Tual khat tuak ta. Thianpa, nang koi khua ngen nih a cih leh lawmpa Lekcik Veng cia suak to lai takte. Kei zong hia lam ngawh ding ci. Manipur. A cih leh Manipur ah state engzah, district bangzah om hiam ci leuleu. A district a myone thei lo leuleu, ca ka hre lo leuleu. Lo chuk leuleu lo le. A tawh masasa ippi khau tawh kihih. A sin ngeingei zong om ding na hiam a. A sit pheiphei le ko khuapa kiang tung ta. Lawmpa na tu phihphia. Thianpa, koi khua ngen nih a cih leh Burma na ci ci a. Burma ka ni na ci ci a. Palik pan, thudik i soi, nang cu kal rawh ci leh. Tua pen gentehna kong gen a hiang a taktak ai ve. Koi khua ngen nih ci, Burma, kal rawh, thudik i soi. Cin dawt soi vak uh tong kineih teng pen tua nizan rokap ah dailuah tawmta neu hi ci a. Burma mi om em a ci mah banga tunin hih lai-ah hong kikhawm teng Zomite lakah mawh nei mi, mi hoih lo khawng na om kha uh hia? Cin Kha Siangtho in tunin kei kam pan a paupau ong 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 ta hi a. Tua mawh nei mi, mi hoih lo na cih pen nambat khat, kei a khatna hi ngei na cih leh thuman gen ciang pai o, hehpihna tawh gupna kong pia hi, Topa'n hong ci dih mawk ai ve. Halleluiah. Tua na cih bel hia, nungak pa thangte pa dih. Ei bang salmon a khauh pianpian khawng om leh nu, nu cingte lawmtang kikhawm leh nak deihsak leng ci bangbang. I lungtang man lo. Topa Jesu nungzuite tawh Paisan pawi an hong ne ling leng uh inah, no teng lakah khat dawi suak uh teh ci mawk. Khat in hong lehhek ding, ka khetul hong pal, khat dawi suak, mawh nei khat om uh teh a cih lian le dah lua, Peter zong a mit tol kei, a man la dong phei ngam lo ahih ciangah Johan a mithem tawh sawl hi ci Lai Siangtho in. Hih Peter zong pen le simsim dingah om kha, mithem na zang ta hi a. Hih tengah Johan om hi a, Topa Jesu mah cia. Kua cihna hiam dongin a ci le, Johan hong pai phei pah, Topa tua mawh nei na cih pen Peter zu a hiam ci lo ai ve. Topa tua mawh nei na cih pen kei ka hiam ci ai ve. Kei ka hiam ci diamdiam uh ai ve. Ei pen hih tu laitak Jesu hong ding ding, no teng lakah mawh nei lo pha mahmah khat om lian uh ci, ci lai. Kei maw a ci sangah ka mawh khat na ka, ka gen ngam lian kei ahi. Ka lungsim ang kilo lo kei. Thum vei vilvel hi hauh ci tu lai. Tua hangah eite hehpihna sungah lut thei lo, i meeting nuam thei lo, i kipawlkhopna nuam thei lo. Halleluiah. Tua hi mawk ai ve. Gupna zong Topa Jesu in hehpihna tawh pia ahih ciang ute naute hehpihna a luan theihna dingin ah a hal khat om ai ve. Tuitawi numeinu bangbang ahi a, nuntak tawntungna tui na duh hia lawm cia. A dek mana tui a kimawk tul hi lai zang lopi. Pasal na nei nai hiam? Jesu in hih nu pa omna khen a dan khempeuh guh le tang pai le a thei khin ai ve. Pasal na nei nai hiam? A khiatna bang hi a, na mawhna hong gen in cihna ai ve. Pasal na nei nai hiam? Aman Jesu i lamthel bang nei nai le kum 50 khawng pha milmel pan hi ve. Pasal nga na nei zo hi a cih khit takteh kei piak nuntak tawntungna tui, a mawhna pulaksak tawte nuntak tawntungna tui pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Galatia lian 6 a neu 7 ah Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un hi mawk ahi ve. Tuni-a ka thugen pen ka thangah thu a gen hi loin a kisam thu ka gen ahih ciang zong ka sungah pen hong ana pianpian hel zen ka hi. Ahi hang kisam thu gen ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Mite bangci lungdam theih ding sangin ah i kisap thu i gen theih ding thupi ahi ve. Pasian a kikhem, ei a bel mihingte, ei a bel datpong hi na. Ai na. I man teng bang teng a kimu hin hun nuam khat hi pah pai na. Man i kizaihte i lungsim suak le man kizaih tawm tak in ci. Man i kizaihte i lungsim a suak dia guai. Tua suak peuhmah le hun Facebook a ten het lo di ve cin. Bang tensakna ci kei. Tuni lungsim suak lo ai cianga hun nuam khat. Comment nangawn ngah zo nawn. Na khuaval na vang na teng khen teng khen. Lai pe ding ten zong tan nai nawn lo. Tua cianga hun nuam khat hi maw. Mihing ta datpong, siavuan ta datman, Pasian a lungsim. Mihing ta datpong ai cianga i mel teng kimu. Ai na, nu hiuhiau in a hang kimu dah gige. Halleluiah. Lem lo ai ve. Samuel masa 16 a neu 7 ah lungtang a pualam a kilangte en loin lungsim a en Topa Pasian hi ci mawk ai ve. I kikhop khawng cianga i lungsim i kitheih loh pen kei ka lung a na dam lua. I lungsim kithei leng kikhop man ma i kilai mel zong kithei lo. Hun man ma kitawng gawm hi. Tua hi cianga mihing ta datpong, siavuan ta, siavuanten lungtang mu thei datman tawh, a yang siavuanten lungtang a mu hang lungsim mu thei lo. Lungsim a mu Pasian. Halleluiah. Tua ciang na kitel mahmah, cing zo lo na kitel takteh sawltak Paul i kammal zah zang thei pan ding. Ka leitung pumpi sungah a hoihna khat bek a om loh lam ka vengten hong thei ci lo, kei le kei ka kithei hi ci mawk ai. Aizawl nidang pai cin lai, tua sangcite inn gei-a pawlpi kiphuh cin lai. Tun bel i khut sungah phone khat tek i tawi a hi vin, tua lai pen a cameraman taktak a khawng a om hi na, tua ten pen man kizaih khawng pen tha kingah pha deuh vai ve. Man kizaih nuam ing e lawm. Pan ci. Koi a? Hua Bawngkawn ah. Hi khawng zong kizaih suk lel ve ci. Hi lo, hua bus na pai leng, tua bus te khat a motor hawl na steering hong len leng. Motor hawl thei ut veng aw. Na hawl thei maw ci. Hi lo, hawl thei ut e. Lawm pa nang pang pha kheu khau kilum let lau lau ka. Ki ei lawm, kibang kheu kheu mat ci ei. Na hawl thei lo hang. Tek ci lian. Kingah pah dia ci. Ci en mai nipi khawng ai kei ding maw. I man nong pua na lawm. Pua mah ke. Piak takte mawtaw hawl thei tawh kibang lian pang khiukheu. A vek a mawtaw hawl thei tawh kibang ai ve. Ai a et phatphat le. A et phatphat le. A zam dong na kilak he lo. A pei kinang. A pei kinang mawk ai ve. A dang teng khempeuh dat pongah mawtaw hawl thei tawh kibang. Ai a zam dong kidawk. Tun tua ka thugenna tengah zong pen i zam dong a kidawk litlit ta hi na. Tua pen nui hei hai lo din sei sum hi tawh dawk khe di mawk ai ve. Ei be ut pha lo maw. A thu a cihna hi na taktak lo. Ci kha di mawk hi na. Tua dawk khe ding. Halleluiah. A mang lo dan khat a, a mawh lo dan khat a om kheukhau hi na. Hih kong gen ding ka gen ma, Calcutta ka va sik ma, ka gen hin ka va sik le ka gen dan tawh na kibang lian. Nidanga sumbawl hau masa, Tuithang, sanggam Tuithangte, Khamnang a cih khat ci vaw, zong telcian nawn keng hi na. Nidang hau mahmah sumbawl hau cita hau hin tua. Amah pen Calcutta om suang bawl hi na. Ei mite khat hih lam pana a hau mahmah khat Aizawl lam pana tung. Sum tawh bang tawh tai zen, lawngpen bang tai zitzet, kitaih lua kisa kitung thei. Suitcase tawh pongsim zeza hi na. Tua a hiang a, a sitai mahmah sum tampi a nei hiang a, Kala pau thei lo, Mangpau thei lo, sitai sum om hi pong ai. Calcutta meileng Buddha zung a tun ciang a, lawmteng hotel ding teng bang teng a mite pai ziahziah ta leh, amah mang mawk, pau la thei lo. Ning cetca, sitai bel sitai mahmah sam e, a mang hi gige. Guai, kei a mang hi veng aw, cih ding lah a uh kisa luai, amah sitai luai ciang a, a mang lo dan a om khiukheu e. Ciang a, a mang. Guai, kei mang hi ngei hon vo cih ding khong pen amah sitai luai cia sum tawh bang na sum ang bawl mawk ai cia. A mang lo dan a nuih mai seisai a lungsim a dip ko pian pian e pukpuk si na. A tawpna takte zingsang nai 9 a tung hi ven, nitak nai 3 dong mang ai ciang a. Ding cetca kei mang khiukheu e maw. Tawpna takte nai 5 khawng hi ta, zukham khawng bang khawng lam khawngte ong vak ta ai ciang a, hi peuhmah kei hiah sitai tai leng sitai lum thei ning in ah. Lem kei ei. Lawng pen zial to. Mawtaw pi kelte dinna ding to. Kul kei. Ei pau a awng ding ci ta. Kei a mang hi ngei, ka pau a thei na mu leng hon vuo. A ci le kuan man u kei a kei ci lo lawmte ba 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 ci kei bai bek ham bang ngai ngai kei. Ka la bek bek ai ci. Hamo kei. Awng awng lel ding. Zum le sai lia siam kei. Lai Siangtho lo khat man. Kei a mang hi ngei, ka pau a thei nam leng hon vuo, ka ci ve leh. A ve leh tawh bel hama kuan a thei tuan hi lo. Ding cetca kei tua leh, dena ka cih Pa Thang Kham Nang pen, amah sumbawl hau hi na. A vak taxi tawh a vak lai tawh kituak, ding cetca. A huai mi mawk lo maw mang ing ci mawk ve. A mang ai ve maw. Ok, khat vei awngsak lai ding. Lawmpa bel ding cetca, tan bang kol sim cian can zia ni na. Ok. Awng awng lel. Kei a mang hi ngei. A va a cih le lawmpa na. Aw, a mang ai ve na maw to. Cin va pai phen a. Lawm bang ci. Cetca kei. Ei mi ni em? Ei mi ka ni. Bang ci lawm a mang na hia? A ci leh. Amah a mang dan uh lo pak zaw lai. A mang lua ci bang hi keng e. Ka pai nading a thei pak lo hi na. Tang lian dai sam kei e. A hiang ka tun bel zingsang lam pek hi. Ci. A tawpna takte, aw, siang gen ne, khualam na gen kei lawm, a mang ngiat mah hi ngei. Lungdam nge le. Mang a manna mun pana, mang hi ngei, a cih ngamna, a kihoihsakna, a kipilsakna teng khempeuh phiatkhia in ah, kei a mang hi ngei, munsak tak pana hon ding khat a pai thei hi mawk ai ve. Halleluiah. Khutbetna Topa pe ziahziah bawl le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hi cianga Jacob zong pen, Jacob i cih hanga a taktak ci leng Jacob a khiatna pen zuauphuakpa, ciampelpa, ahih kei leh mutpu cihna hi ve. Mutpi. Aina, a yang pa hanga Jacob pana Israel thupha ngahpa, minam lian thupha ngahpa kici hiam? Pasian tawh kilai ci i theihsa. Khua vak ding takteh vantungmi in ah hong khah in ci. Jacob in ah thupha nong piak masiah kong khah kei ding hi ci. Tua leh vantungmi in ah, tua leh thupha deih na hi leh na khuk ding leh hong pia ning ei ci leh a vai ve ngai ve. Ci loin thupha kong piak ding na deih leh na min gen in ci tektek. Khat in hong khah in ci. Kong khah ding na deih leh thupha hong pia pah masa in ci. Thupha kong piak ding na deih leh na min gen in, tua kikang. Khat in hong pia, na min gen. Kul kei, thupha hong pia, na min gen phot. A min ahi ci, a min hi leh la ei a dan a Pau a, Lian a, Thang a te hi lo in ah Mutpu, a te Thang a, kul kei, tua min kul kei maw. A min a thupi hong pia suk lel ven hi kei, na min gen phot kul. Tua ai ve. Thupha kong piak ding. Jacob pan kilaihkhiat ding thupha ngah na uh leh na min gen hi mawk ai ve. Aw, ka min gen ning maw. Kuamah kiang gen zawn dah le la maw. Ka min maw. Kuamah gen kei na. Gen ning e ka min. Mutpu. Zuau khempa. Mi hoih lo nu, mi hoih lo pa. Mawh nei hing a cih lel leh vantung min tuan suk pah le kilawm napi in. Aw, tua hi ei ka deih. Israel hong kici ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga Israel thupha ngah nu, thupha ngah pa a ngah theihna dingin ah, aman a Jacob hihna pulakkhia hi zawn ah, a mawhna a im mipa a daupai lo dinga, a mawhna a pulakte hehpihna ngah ding hi Lai Siangtho simna hi. Amen. Tua hi maw ka ve ute naute, tuni a pen thakhat thun vualhak ta leh hih pen zang lecin Topan nang pen damdam ang lam ngiat ding hi guai. A taktak cin mi laka thawl thei lo, thungen phoihte laka thawl lo, lasadak laka thawl lo, kipawlna khat peuhpeuh a thawl lo, khattat dente pen siang gen leng a kidiksak den a, a kihoihsak den teng peuhmah mi tawh kipawl thei ngen lo. Tun a gam a lei a om ve a cin, sorry, a kitamzat mahmahna gam ahi ve. Ko Kawlpi pan Yangon tua kikal a bel sorry sangin ah, zah ba de, zah ba de tam in ah. Thai ciang paisuk leng sorry la om kei, zah ba de la om kei, ki-en gaga. Tua pan i vanleng hong kilaih in ah, mi hong kilaih lian, paidan zunthakna ah mi hi khiankhian, kinak daih tektek, mi tam tektek, kidai tektek. Tawmkhat pai ding leng sorry, sorry cin ei bang i omdan bang nuam lo kik zen. Sorry na cih theih kei le koima thawl lo ding. A gama om ih cianga Pasian zong tua deih ahi hi. Halleluiah. Ute naute, tua ih cianga hih ci gen mai leng hehpihna sungah i lut nading pen kiniamkhiatna Topan a deihna hi mawk hi. Dainamu pen a tang hi inah, mi nuntakna thupha pia ahi ve. Dynamite i cihte bom hi leuleu ahi ve. I pilna pen dainamu danin nong zat theih leh mi in Zomite in hong nuntakpih ding. Na kipilsak leh dynamite hi in mi nong ngai lo ding. Doctor khawng i hih veva hang dynamite ahih leh mi tai ding. Ahi hang tanlang zong na om lo hang dainamu bangin na om khinkhian leh mi na limah khawl ding. Dainamu kideih. Pilna Topan deih, kipilsakna deih lo. Hauhna deih, kihauhsakna deih lo. Pianthakna deih, kipianthaksakna deih lo. Sianthona deih, kisianthosakna dynamite hi leuleu. Ute naute, ei kiangah bel a tamzaw dynamite tam ih cianga, a hau masasa, pil masasa, ling nei ih cianga i limah mi ut lo. Ute naute, tua ih mah tuni-in ah Paunak a lian 22 a neu 4, kiniamkhiata Topa zahtakna i thamanin hauhna khansauna, hauhna minthanna khansauna ci ve. Hau dingin i minthang dingin khansau ding, tua lo leitungah dang om nawn lo. Minthan zong a hoih ahi. Kuama theih loh kala minthang zong a om lo hi na. Minthan veve a hoih hi na. Khansau ding, khansih khawng zong kul e a khol lo. Hintan ding khat mah hing ding kisam. I kihehnep cianga amah hampha hi, i zuaupi a hampha hi lo, hing lai phot ding mah hi zaw. An khawng mah hen ding, hen hen phot ding mah na hi zaw. Halleluiah. Ei, tua hi ve. Tua hi cianga hehpihna sungah a na lut mah, a lutsak theih lohna kammal bangteng a om hiam cih leh, kei cihna mun santak pana hehpihna sungah kilut thei lo. Na mawhna, na mawhna hanga hehpihna sungah kilut lo hi lo in ah, i mawh nop lohna hanga kilut lo ahi ve. Aina. Mawhna nak maisak lua Topa Pasian hi. Maisak zawh loh mawhna a nei lo Pasian hi. Pasian maisak zawh lo ding mawhna mihing in bawl zo lo zaw lai hi. Hong tat nai lua hi hehpihna in. Ahi hang hehpihna nangawnin a tat nai lo pen kihoihsakna, kidiksakna pen hehpihna nangawnin tat nai lo ciangah i Lai Siangtho simna hehpihna huam khak loh, na hih khak lohna ding kidawm un a ci-ekna thu ahi. Ute naute, dawimangpa i cihcih hang dawi hi zenzen lai zang masa lo in ah, Lucifer, ei kam in ah Isaiah 44 a neu 12, zingsol ci. Zingsol i cihten a min hi lo in ah za ahi ve. Hausapa cih khawng a min hi lo, kumpipa khawng a min hi lo ahi ve, nupa zong a min hi lo ahi ve. Aina, siapa a min hi lo. Zingsol pen a min hi lo in ah a za. Bang hang zingsol cihna za Pasian in pia? Pasian phatna vantungah worship leader a sepna sungah Pasian nak lungkimsak lua cia Pasian in zingsol Lucifer a tang a ci ai ve. Tua kim lai bang hanga dawi hong suak veva, Satan dawi leitungah bang hang hong kikhesuk zen hiam cih leh a muh a dang om lo. Isaiah 14 a neu 13. Vantungah ka kahto dinga kei ka khat. A sanna mun kikhopna mual tungah ka tu dinga, meite tungah ka kahto dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi ka a cih lian leh, hi maw cin. Tua a ngaihsutna pen Pasian in leitungah hong khesuk. Dawi, zingsol pan dawi a suahna pen bang ka, ka le kei cih pen kiliatsakna hi mawk hi. Pasian min lah kei, keimah kicipa Paikhiatna lian 3:14. Kei. Nebuchadnezzar kumpipa Babylon khuapi laizangah pakhuan tungah vak hialhial. Topa aw, hih Babylon khuapi a kem dingin ah kei nong koih, kumpi a nong koih pen kei in kua hi a, ka innkuanten bang hi lel ahi hiam? David danin na ci thei le bel kumpi hi den ve. Ka minthan nadinga ka lam, ka kumpi gam, ka thum vei tawh kum 7 sung lopa ne ahi. Ka a nak zat luat takte kum 7 sung lopa kinesak kik mawk ahi ve. Kumpi hi, duh bangbang thai kim lai lopa ne hi. Nungin Brisbane ah kiphasak kei un, Nebuchadnezzar kumpipa zong duh bangbang a nesa kum 7 sung lopa ne kik hi. Zomite gamah, ya, singtangte lakah Australia Zomite huh nading sumpi a kidon mel kithei lo hi, pau nai ken ka ci hi. Thu kilaih thei hi. Mizo gam ciau gala ten tun i gei i kia sum hong thalawh ta hi. A gam ai-in hong huhna kinget lo hang nang personal ai-in hong kidonsak thei hi. Ute naute. Tua ahih man gen nopna bang a gen nuam, kei cih Topan deih lo hi. Halleluiah. Kiniamkhiatna munah hehpihna lian semsem a, hehpihna lian na phawk semsem takte thuphate hong dim semsem dinga, tua thupha tam na ngah semsemte hong kiniamkhiatsak semsem dinga, kiniamkhiatna munah Kha Siangtho hong gamtang dinga, Kha Siangtho gamtatna munah mi tampi takte pawl na kaikhawm zo ding hi. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Samson zong pen a hatna pen, na hatna thusim kom ahi a, a zi na cih takte ka hatna maw Topa hi ci ziau lel leh, Topa ci leh Topa kimetkhia thei lo ahi ve, hat hat ding ahi ve. Ka hatna maw ka sam hi, ke ei ka, ka khat tawh ahi ve. Tunin ka cidamna, inn le lo, zi le ta ka neihna, mawtaw ka neihna, hih lai Aussie ka tun theihna, hih ciang dinmun leivui pan hong lamto, Topa aw na hehpihna hi a cicite a khang sawn dongah Topan sathau nilh ding hi mawk ahi ve. Ka sam hi na cih le lauhuai hi i cihnopna hi ute naute. Hehpihna sungah a om kua hiam cih leh hehpihna sungah a na om pen David bang pen kumpi ahih takte ka innkuanten bang hi a, kei bang hi lel ka hi hiam? Hehpihna sungah lem lut lo ta cihna hi mawk ahi ve. Na ci uh na guai. Job ah, ka midik Job ah Topan ci ven. A zah nih thupha Topan a piak kik pa. Lungno, thanno, mihing ta bang hi lel ahi hiam ci ngeungeu mawk hi Job ah in. Paul uh hehpihna lim gen mahmah hi. Damaska lampi ah Kha Siangtho hi a mat phet ah a pau bang ahi ta. Leitungah mawh nei a kici teng khempeuh lakah kei a khatna ka hi hi. A mawh pen hi ci ahi ve. Hih pa zu ne an ne a piangthak hi het lo ahi. Guta sakvak hi lo. Thukham nam 600 le nam 13 ci zen vawh a zawh pen bang teng hiam kei zong thei keng. Hoih cih takah a hoih pa a pianthak takte mawh nei khempeuhte lakah kei a khatna. Cina hong damsak. A lim nangawn a mi dam. A lawn ahi lo, a lima a om khate nangawn a damte bang ci. Pasian mi siangtho khempeuh lakah ngeina bangah a suak lo naungek tawh kibang ing. A khiatna bang kha thuma tolhkhia naungekte bang hi lel ing ci ahi. Sawltakte lakah Barnabas hong meisiat hi ven maw? Barnabas a meisiat ahi ve. Tua kiamah teci a pan le mi tai gawp ahih cianga Barnabas in a piangthak hi cia a meisiat takte, sawltakte tawh na hong sepkhop takte, sawltak teng khempeuh lakah kei a lawhcing pen hing ci lo ahi ve. A neu pen hing. A kha lam thau tektek, a taksa gawng tektek hi mawk hi ute naute. Tuni a kong gen pen na kha a thau nadinga a na kivak hi mawk hi ve. Hei! Hei! Khut beng siasia. Halleluiah, halleluiah. Tua bang giapgiap tawh i kivak zel kei leh lem lo ai ve. Ei kha lamah pen hong pai masa sa inah tawmkhat zong mai hong mu nuam kai ciang ua Topa in hong hausak ta hi. Halleluiah. Cin kikhemkhem ih cianga vitamin bekbek i neknek le lauhuai. Aktui khawng nene ding, sukhamkham dingin i mumu ngei lo, ui luta piangkhia ding. Aktui tang sagih khawng nen i mumu cih khawng lem lo. Kho lengkhia ding. Hi maw kai ve, tu no vitamin bekbek tawh na kivakvak. Topa hoih hi, halleluiah. Hoih thei piupeu mahmah ngei, halleluiah. Khawng kicihcih cianga tun voksa khawng vitamin khawng nene leng pen bang ci. Tua vitamin teng khempeuh i zatkhiatna om kei leh a gu suak, a seih suak kikin sikhum, zunkhum, bipu, eichipu, opu. Tun natna khawng na neih leh luai pen bang mawk neknek, bizu hong a nak mawk neknek na hih cianga henhen mawk mawk cia om ta cia mawk henhen na hih cianga na zatkhiatna om lo cia tua pen khempeuh natna suak ai. Taksa maw? Ko kianga NGO ten tentan hong pia inah khua voksa tam nek hoih lo hi ci khawng a khum, a chudat khawng, a sidat pedat khawng tam nek lo ding hi khawng hong ci inah ken a ciah khit takte tentan pia leuleu a zuau uh hi. Ei a dia nak hoih lua. En lungdam bawl 25 ni beka vok in voksa i nek hi na. Ei a dinga hoih lua. Tuni khawng mohna neknek uh hang ko lama ko cinate bekin a ne ahi cianga. Tuni bang ka zin ka pa Hau inah Sia Thawn kel nawi na bawng nawi na dawn diang ci. Ka ci nuam sam ve ci. Cinate bekin a ne sa. Cina lopi banga moh le niangtui nek le mawhna dan. Zia dak ai. Pian maw. A laisai ko neu lai ciangciang banga buhsih bang pen nipi ni nitak beka a kihuan hi na. Cinate bekin buhsih a ne hin a nikal lak khawngah. Cat naupang cisanate bang pen pala kul lo buhsih khalkhat tawh deng suk le te dai. Zatui a kinei. I bia lai. Nipi ni nitakah buhsih kihuan pen san ni thum ni bangah a senpi ni khat bangah innkuanten huan le, tuni nipi ni maw bang sia. A calendar bang laih kik sia. Ei a dinga bel tua lai-ah vitamin a nak hoih leuleu. Hih lai-ah ta ding man no vitamin na kinene leuleu lai ciang ua a kha khawng kisam hi leuleu ai ve. Halleluiah. Ei, tua ciangah tua kong gen pen na hehnop pian geugeu hanga vat lelete na cing man ding, santihte ding. Nui tawh kituak ding. Aina, na kha lam Topa'n hong damsak ta hen. Hei! Hei! Halleluiah! Tua ciangah i Lai Siangtho simna ah hehpihna huam khak loh na hih khak lohna dingun kidawm un. Hehpihna kuate huam kha lo ai ta, hehpihna kici hanginah a thusim lote le kiphasak kihoihsak peuhmah pen huam thei ngiat lo a cia hi gen lo a phamawh hi maw kai ve. AIDS natna cih khawng, TB cih khawng, ei lama kakuaisi kisun ding hong cihte khawng pen a mawkna a leitungah a kihawm hi. Sum kila ngiat lo hi. A sum a kila ngiat lo hang sawdamen dan, bamiton dana man nei lo, a tawm man dan na sak khak le hi lo leuleu. Tam man lua. Tua AIDS natna kakuaisite bang pen sum tawh kilei lianlian ding hileh lei zawh tapa ding hi lo ahih cianga mi khempeuh tua lungno vei-a kisimang pulmang ding ih cianga leitunga mihau khempeuh mipil teng hong kigawm khawmin sum tampi tak a lunguai khiau inah tua pana tua kakuaisi hong bawl khiau uh ai ve. Nunga Lamka pai zingsang thugen ka ciah leh upate khat inah kakuaisi na kisun nuam hiam ci, bang ahi a ka ci leh tu laitak India lam pana hong kipan zong khatkhat hong tung inah thokang Japan-te hong hawm hi inah tua ei ngetphia hong puak thokangte hi loin ci ai ve. Tua thokang thutuam khat hin hong pet lian leh nai 8 sunga na kibawl lian kei leh khuak tungin kihai lian si ding, ling kekeuh ding si ding hi sia. Tua pen Japan ten a mawkna hong sun to in hawm hi cin na kei zong va pai inah va kisun kai ve. Tua thokang teng tun limlim le bel kei bel a limlim a ti cia hi limlim a si lo ding. No teng bel lauhuai pian maw. Tuate pen a mawkna hong sun uh ai ve, Lamka va kisun takpi kai ve. Tam man mahmah. Ahi hang lei hi lo. Tam man. Bang hanga a mawkna kihawm, lei zo lo ding ih cianga a mawkna hong kipia. Gupkhiatna thu, hehpihna thu zong tua mah ahi hi. Nang lei zo lo, thalawh zo lo, man piak dinga lei ding hileh eiten kham le ngun tawh lei zo lo i cianga. Aina, a mawkna hehpihna tawh kipia, bang tawh kisang, lungdam lua ngei Topa aw, amen tawh a kisang ahi hi. Halleluiah. Hey! Hehpihna na cih hangin bel leitungah nungta lai i sam cianga gamtatna mah na cih takte na sungah kihoihsak luatna khat a om hi, kiphasak kha ken. Ute naute, hehpihna sungah i cih cianginah ahi hang om nawn lo hi. I Topan minthanna tang ta hen. Amen. Amen. Hei, tua hi ciangah tuninah, a taktak ci leng, tuhuninah ken kong muhmuh ciangah hih lai mundan kong et etteh tun kal thum khawng hita, kal li dektak khawng hito ta kaih cianga pawlpi hitaleh, koikoi taleh, kizahtak luanna om khol lo leh kithutuahna a om khol lohna pen a hang khat zong ka muhkhiat khat om ahi ve. Kibang nai ve ua. Na kumpipate uh tawh na nek uh kibang, na duh le na duh loh bek uh hi lel inah, ena i duhna mah tuam hi bek lel in, na nek uh kibang, puansilh kibang, i tuan kibang, i innzat innvanzat, dailen bukna khempeuh, vanzat lupna teng khempeuh kibang lel in, kitam lamdang luatna om lo. Tun ei kiang khawng a bel i pam a ten mawtaw nei le, hoi cin bem cia i lukhang inah, a inn gei zong a kinawk ngam lo hi, a pei nangawn a kilawng ngam lo hi inah. Hih tengah no khat tek tuan ziau nai ciang uh a, inn khat mawtaw khat hi lo, mi khat mawtaw khat hi na vek uh a, nuamsa tek hi in, kuamah zong kizahtak veva luam lo. Kibang tek nai ciang uh a, tua pen tuhun dan khat a om ahi ve. Tua ciah tuhun pen kuate kizahtak hiam cia ka ngaihsutsut cianga tu sung pen phawk kai ve. A pilte kizahtak ding i sak khak le la, mipil tam cih taka a tam. Tam lua. Nidang ko Tedim kim bang hiah lawmthawnte tawh ko khawk bang TKTP kici ko neu lai khawnga, khua 20 khawng sia khat bekbek a kinei, Sia Cin Pau bek a kinei, sia pang pai ding ka nute cin, siapa cih pen a min a sa hi lai kai. Kihai lua ih cianga ka nuten buhsi hai khat huansakin a gaih dong ka vek vua a gei a en hi lian a. Lawmpa koi tengah tung diam? Khua 10 le khua 5, khua 10 le khua 6, khua 20 kimin pen sia khat a kinei. Tun a sia kihuan kei, hul nek kei. A sia zong tam, a thugen thei khong zong kitam lele. Kitam. A laitan nei khong zong tam mahmah le lai ve, doctor khong zong a om liapluap kei, a kei nangawnin, Aizawl a lawmten na nuam he ong pe nung cin, kei nangawnin a ngah dektak hi lai kai ve ut le. Doctor hi lo, tha, tha, tha. Sia lai. Sia nangawn sia bek hi lo, sia, sia, sia. Hi na. Tua ciangah tu laitak Topan kua om, kuate kizahtak ding hiam, hih Zomi ei hun nunungte sungah kuate kizahtak a, kuaten itna ngah a, kuaten pahtakna ngah hiam cih leh, neih le lam tawh hi nawn lo, pilna tawh hi nawn lo, a zia chen tawh hi nawn lo, kua kiniamkhiat, kua Topa ompih. Tua hi, halleluiah. A kiniamkhiatte Topan ompih a, tua Topa ompihte kizahtak hi. Hei! Hei! Ko hun lai-a cihcih khawngte a kizahtak hi lo. Kei bangmah hi keng, kei innkuan hi a, ka innkuante bang ahi hiam? Tua ciangah mipil i hih ding pen hanciam hun hi nawn lo. I hanciam zongah lawmte i mai-ah taimang khinin kuamah phak zawh ding hi lo, mi khapi tungah kah khin. Tua ciangah mipil hih ding sanga mi lamdang hih ding thupi zaw ahi ve. Lamdang si e, hong kici ding thupi hi. Nu ei, hih pa la la siam lo napi in a lasak hoih si e, tha ngah si nge, lamdang si, hong kici ding. Thugen siam lo napi in ka lungtang hong sukha ve aw, lamdang si, lamdang, mi lamdang na hih ding thupi hi. Hei! I pastor pa pen kamsiam lo khol lo napi in thu hong zawhna kei khat om vaw, lamdang si, cih khawng. I inn uh cing pen thunget zong siam lo napi in ka lu tungah khut hong ngak leh a nop kei khat, a kihong khat om vaw, lamdang si, mi lamdang na hih ding thupi hi. Mipil cih khawngte a kithusim nawn hi lo. A pilna hangah hong kiniamkhiat le bek dainamu hi a, tua kei le a pilna hangah hong kipilsak le dainama hi. Mipil teng dainama hi, kithuak la hi ta, tua hi Zogam kitam. A hai teng hangah kitam zo lo. Tua nupi nih khang tawh a Zogam kitam zo. A pilte hang mah kitam zo ahih cianga Topa tu le hun nunung sungah ute naute, kuate Zomite in zahtak dinga, kuate itna ngah dinga, kuate Topa om hi cia. Kiniamkhiatte hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin hong zui, a lamdang hehpihna. A lamdang. Pasian pen pil si na cih mawkmawk khak leh mihing a sen tawh kikim hi in, Pasian a dinga Pasian pil cih khawngte a sen niam lua hi. Hiah Sia Suan No pil si cih leh mihing hi in phamawh lo. Pasian siam ei pil ei cih pen hoih mahmah napi in Pasian a sen dinga tua ciang tawh nang phat lo. Pasian pen tel zo nawn lo i cianga lamdang si i cih cianga ama hihna hi pan ai ve. Hei! Hei! Ute naute, tun eite zong pen lamdang si hong kici ding a Topan thupha hong pia ta hen. Hih pa laitan nei zong hi lo, ahih kei leh hih pa tua bang tua bang a hoih zong hi lo a, tua nu tua pa tua ci a, ahi hang lamdang si hong kicih cianga Topa ompihna miatmawh raw a na nei hi gige na ve. Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah ni ute naute. Halleluiah. Tunin ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawpi-in, ama vanga dika simin ka om lel hi. A cihsan hi ute naute, i vekpi nading ni maw?